Chers frères et sœurs, nous allons parler aujourd'hui de Sainte Thérèse de Lisieux, Sainte Thérèse de l'Enfant Jésus et de la Sainte Face, ou plutôt, c'est elle qui va nous parler, car nous allons écouter ses mots. Elle est connue, vous le savez, comme la Sainte des Roses et de la Simplicité. C'est celle qui a choisi la petite voie. Quelle est cette voie? Sainte Thérèse l'explique dans une lettre à Mère Marie de Gonzague, la prieure de son monastère. Elle lui dit: « Vous le savez, ma mère, j'ai toujours désiré d'être une sainte, mais hélas, j'ai toujours constaté, lorsque je me suis comparée aux saints, qu'il y a entre eux et moi la même différence qui existe entre une montagne dont le sommet se perd dans les cieux et le grain de sable obscur foulé sous les pieds des passants. Au lieu de me décourager, je me suis dit, le bon Dieu ne saurait inspirer des désirs irréalisables. Je puis donc, malgré ma petitesse, aspirer à la sainteté. Me grandir, c'est impossible. Je dois me supporter tel que je suis avec toutes mes imperfections. Mais je veux chercher le moyen d'aller au ciel par une petite voie, bien droite, bien courte, une petite voie toute nouvelle. Je voudrais aussi trouver un ascenseur pour m'élever jusqu'à Jésus, car je suis trop petite pour monter le rude escalier de la perfection. Alors, j'ai cherché dans les livres saints l'indication de l'ascenseur, objet de mon désir, et j'ai lu ces mots, sortis de la bouche de la sagesse éternelle. Si quelqu'un est tout petit, qu'il vienne à moi. Proverbe chapitre 9, verset 4. Alors, je suis venue, devinant que j'avais trouvé ce que je cherchais et voulant savoir, ô mon Dieu, ce que vous feriez au tout petit, qui répondrait à votre appel, j'ai continué mes recherches et voici ce que j'ai trouvé. Comme une mère caresse son enfant, ainsi je vous consolerai, je vous porterai sur mon sein, et je vous balancerai sur mes genoux. Isaïe chapitre 66 verset 13. Ah, jamais paroles plus tendres, plus mélodieuses ne sont venues réjouir mon âme. L'ascenseur qui doit m'élever jusqu'au ciel, ce sont vos bras, ô Jésus. Pour cela, je n'ai pas besoin de grandir, au contraire, il faut que je reste petite, que je le devienne de plus en plus. Ô mon Dieu, vous avez dépassé mon attente, et moi, je veux chanter vos miséricordes. Et dans sa courte vie, Sainte Thérèse n'a pas cessé de chanter les miséricordes divines. Elle compose parfois ce qu'elle appelle des petites prières au Père Céleste, comme celle-ci. Père éternel, votre Fils unique, le doux enfant Jésus, est à moi, puisque vous me l'avez donné. Je vous offre les mérites infinis de sa divine enfance, et je vous demande, en son nom, d'appeler aux joies du ciel d'innombrables phalanges de petits enfants qui suivront éternellement ce divin agneau. Ou bien celle-ci. Père éternel, puisque vous m'avez donné pour héritage la face adorable de votre divin Fils, je vous l'offre et vous demande, en échange de cette pièce infiniment précieuse, d'oublier les ingratitudes des âmes qui vous sont consacrées et de pardonner aux pauvres pécheurs. Sainte Thérèse a composé également beaucoup de belles prières en vers, comme Vivre l'amour, et je vais vous en lire quelques strophes. Au soir d'amour, parlant sans parabole, Jésus disait, « Si quelqu'un veut m'aimer, fidèlement qu'il garde ma parole, mon Père et moi viendrons le visiter. Et de son cœur, faisant notre demeure, notre palais, notre vivant séjour, rempli de paix, nous voulons qu'il demeure à notre amour. » Vivre d'amour, c'est te garder toi-même,
Verbe incréé, parole de mon Dieu. Ah, tu le sais, divin Jésus, je t'aime. L'esprit d'amour m'embrase de son feu. C'est en t'aimant que j'attire le Père. Mon faible cœur le garde sans retour. Ô Trinité, vous êtes prisonnière de mon amour. Vivre d'amour, c'est vivre de ta vie, roi glorieux, délice des élus. Tu vis pour moi, caché dans une hostie. Je veux pour toi me cacher, ô Jésus. À des amants, il faut la solitude, un cœur à cœur qui dure nuit et jour. Mon seul regard de ma béatitude, je vis d'amour. Vivre d'amour, c'est donner sans mesure, sans réclamer de salaire ici-bas. Ah, sans compter je donne, étant bien sûr que lorsqu'on aime, on ne calcule pas. Le cœur divin, débordant de tendresse, j'ai tout donné. Légèrement je cours. Je n'ai plus rien que ma seule richesse, vivre d'amour. Vivre d'amour, c'est bannir toute crainte, tout souvenir des fautes du passé. De mes péchés, je ne vois nulle empreinte. Au feu divin, chacun s'est effacé. Flamme sacrée, ô très douce fournaise, en ton foyer je fixe mon séjour. Jésus, c'est là que je chante à mon aise, je vis d'amour. Vivre d'amour, c'est garder en soi-même un grand trésor en un vase mortel. Mon bien-aimé, ma faiblesse est extrême, et je suis loin d'être un ange du ciel. Mais si je tombe à chaque heure qui passe, me relevant, m'embrassant tour à tour, tu viens à moi, tu donnes ta grâce, je vis d'amour. Vivre d'amour, c'est naviguer sans cesse, semant la joie et la paix dans les cœurs. Pilote aimé, ta charité me presse, car je te vois dans les âmes, mes sœurs, vivre d'amour. La charité, voilà ma seule étoile. À sa clarté, je vogue sans détour. J'ai ma devise écrite sur ma voile. Vivre d'amour. Enfin, Sainte Thérèse nous a laissé également des prières et des actes d'offrande. Nous allons finir avec un de ces textes qui nous rappelle encore la voie de la simplicité que Sainte Thérèse a choisie et qui est à notre portée à tous. Mon Dieu, je vous offre toutes les actions que je vais faire aujourd'hui, dans les intentions et pour la gloire du cœur sacré de Jésus. Je veux sanctifier les battements de mon cœur, mes pensées et mes œuvres les plus simples, en les unissant à ses mérites infinis. Réparer mes fautes, en les jetant dans la fournaise de son amour miséricordieux. Ô mon Dieu, je vous demande pour moi et pour ceux qui me sont chers, la grâce d'accomplir parfaitement votre sainte volonté, d'accepter, pour votre amour, les joies et les peines de cette vie passagère, afin que nous soyons un jour réunis dans les cieux pendant toute l'éternité. Ainsi soit-il.